Yo kabar bro, di video kali ini gue akan bikin tutorial. Sebenarnya ini mudah, tapi gue pengen berbagi juga buat teman-teman yang masih belum bisa. Ini adalah Xiaomi Redmi 3, bukan yang Pro. Kelihatan di sini bodinya yang menggembung, artinya baterainya harus diganti. Nah, gue mau ganti baterainya. Baterainya tipe BM47. Jadi buat pengguna Xiaomi seri Redmi 3S, Redmi 3X, Redmi 3, Redmi 3 Pro, Redmi 4X itu punya baterai yang sama, BM47. Kalian bisa ikutin tutorial ini, hanya kalau yang Redmi 3 yang biasa ini tidak ada fingerprintnya. Seri yang lain itu ada fingerprint. Jadi untuk yang punya fingerprint, kalian harus hati-hati ketika membuka back covernya, jangan sampai fleksibelnya rusak, fleksibel fingerprintnya rusak. Jadi kalian harus hati-hati. Langsung aja kita buka. Ini tipenya unibody. Pertama, kalau kalian buka back covernya, kalian harus keluarkan SIM tray-nya. Keluarkan SIM tray-nya. Baru kalian buka back covernya. Itu kalau untuk HP ini lebih mudah dibuka dari lubang charger. Lubang charger. Harus hati-hati, memang agak keras, jadi harus hati-hati membukanya. Nah, kalau untuk yang fingerprint tidak bisa langsung dibuka. Sinar fingerprint kalian harus buka hati-hati, jadi buka seperti ini. Nah, di belakang sini ada fingerprint, itu terkoneksi dengan ada konektornya nempel di sini. Jadi kalian harus copot dulu, baru back covernya bisa dilepas. Oke. Nah, sekarang kalian buka. Setelah terbuka seperti ini, ada baut yang harus kalian lepas. Semua baut harus dilepas kecuali baut yang ada di pojok sini. Itu tidak perlu, ada satu. Ini tidak perlu dicopot. Sekarang lepas semua bautnya. Nah, ini kalau sudah baut terbuka, bautnya semua udah dibuka, kalian lepaskan penutup ini, ya. Ini penutup bisa dilepas. Kemudian setelah terbuka, kita langsung bisa copot baterainya. Kalian copot dulu konektor baterai ini, ya, kelihatan nih. Jadi kalian harus copot ini, hati-hati. Sudah terlepas yang ini ya. Oke, ini yang terhubung dengan baterai. Kemudian untuk melepas baterainya, kalian harus lepas dulu lemnya. Di bawah sini, di belakang sini ada lem. Biasanya lem biar baterainya nggak bergoyang. Kalian tarik hati-hati seperti ini. Tarik perlahan-lahan, terus tarik lemnya. Tarik lemnya di bagian sini juga, hati-hati ya. Jadi lemnya harus dilepas dulu. Sudah terlepas, lihat kondisinya memang sudah rusak, dia memang harus diganti. Oke, langsung saja kita ambil baterai penggantinya. Ini baterainya yang baru. Kalian membutuhkan yang namanya double tape. Double tape kita akan pasang di sini agar dia dapat melekat di bodinya ini. Jadi baterainya nggak goyang-goyang. Kita pasang. Oke, seperti ini. Pasang double tape di bagian belakang. Oke, seperti ini.
Oke. Disisakan di bagian atas seperti ini. Fungsinya adalah kalau nanti mau ganti baterai lagi, untuk melepas lemnya tidak sulit. Jadi kita buka seperti ini ya. Ini jangan dibuka habis, tapi digunting. Oke. Yang sebelah sini juga. Oke, jadi bagian atas masih tersisa. Sekarang baru pasang sini. Oke. Pasang baterainya, konektornya. Sebelum kita tutup back covernya, kita tes dulu apakah baterainya menyala dengan benar. Oke. Nyalakan dulu. Oke. Terlihat device-nya menyala. Kalau begitu baterainya sudah terpasang dengan benar. Jadi tinggal kita tutup saja. Oke, setelah semua baut sudah terpasang, tinggal kita tutup back covernya. Tutup dengan rapat. Dan terakhir kita masukkan SIM tray-nya. Oke, sekarang kita cek. Semua sudah berfungsi dengan normal. Itu aja tutorialnya. Jadi kalian bisa ganti baterai yang unibody ini, tidak perlu kalian datang ke counter, kalian bisa ganti sendiri. Oke, terima kasih sudah nonton video ini. Gua Al, sampai jumpa.